Naomayara Jeishutngam kala naongalāva Asing anili Varivarana samyang ngareimida leikashi mang maningla kathina mangapakranglakha eina tangda preigahar sāda okathuiwui shongzala kala shitkasangwui manglārin shitkasangwui shongzala ngakhuida ringkhavaiwui ningla sangmihaoda shimkhur khanini zanglaga ngarānda lei, chotlala kashikha khāngarumsi. Haokaphokwui vaikhur kashokwui program, haokaphokwui seihā hi AS Ayona sāmira, chi akup ngashida ram hiwui awunga amei kharar Punglingna ribbon hi katatlaga china kakup ngasāpapamra. Chieina phonda ithum saikora kachuilaga khani mayara kala ngalāvali kachuilaga hi atungwui tang chili Jeishutngamwui avā kharar pamda lei. Ana leikashi phongkashokwui azak sāda saikora chākap akhamangla mangrumsa da ngarānhaida lei, ithum chi saikora shokmangkhavai sāsa. Ara haokaphokwui seihā hi A.S. Ayona sāminu. Ai, atam chili wukkhanang chara katam samphangngasaklākla hithā atam arui ithum chakmaina chakmai theikhangarok samphangsā vang leili ringkaphā ningshi phongshokluishitdalei. Khayāshi khaniya Hungpungwui amei kharar hangva khanaobing, Hungpungwui yaokhoma deaconbing kala Shanao Longwui memberbing, youthwui memberbing, saikorana azing hili, raotei lei, leihā hili, arui athum atam hili thānrākhami vang ringkaphā ningkashi kala salam miluishitdalei. Azing hi ara Hungpung maninglei, raotei tem kasomwui richumnao akha ngasā, achiwui eina richumnao ngasāhaira. O, kashi shokhaoranu, kaphā zangranu. Rā Avāva, Rā Anaomayara, kala Manglā Kathara ming singda ina pai program hung shokni. Ashili ringasaksei, ashilala anili ringasaksei. Yo, zanghaolu, khaning zanghaolu. Shili matheimilila. Shivang rānkahaina cho zanghaolu.